Cɛ lɛr kɛ mal a guath ni kun diaal. News kɔn bɛ ŋa̱r ara walɛ mɛ, wuni nɛ kore nan te kä Nasir, mi te kä Ulaŋ, ja ŋuanɛ ka thin, kor thaban ŋa̱cnɛ jɛ wä gua̱n tɛɛr ŋut ɛ thek kä kɔn gua̱n tɛɛr thil gua̱c cɛ wä thin. Kanɛ jɛn juɔc raar completely kɛ gua̱n tɛɛr, kɛ tha̱a̱ŋ nɛnɛ kɔn ti kɔn ca diɛr yɛr kui̱ mi la ja̱a̱ŋ nuɔrä. Te cɛ jiɔ thiaŋ ba kɛ la cɔal kɛ kɛ ja̱a̱ŋ cakɛ bi cɔl kɛ nuɔrä. Ja nuɔrä ti kɔn ti te ku ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. So ŋot kɛ kui̱ mi kɛ ni yiëk kɔn. So wänɛ mɛ rɛy lɔkä bä ɛ the same thing. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Kɔc mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ kä Pan Gak, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa. Wänɛ mɛ, ram mi te kui̱ mi ŋa̱cnɛ jɛ wä te kui̱ mi. Ɛ wä te kudan kä Nasir, te kudan kä Ulaŋ. Thiekɛ kɔn rɛy lɔkä ɛn ji̱ tɛ̈ran diaal la wän ta̱nɛ kui̱ kɛɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛɛl. Ko̱rɛ nuɔrä canɛ jɛ da̱a̱ däär, ta̱nɛ kui̱ kɛɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛɛl. Ɛn juɔc nan banɛ juɔc ni kä completely ŋotdɛ kanɛ kɛn juɔc. Kakä juɔc kä Nasir completely, kakä juɔc kä Ulaŋ completely, kä kakä juɔc kä rɛy lɔkä completely, kä kakä juɔc rɛy Pan Gak completely, kä kakä juɔc kä Bentiu completely. So ŋotdɛ ta̱nɛ kui̱ kɛɛl, ta̱nɛ kui̱ kɛɛl. Jiɛn an dee lar yɛn nɔ ko̱r jathin te kui̱ kɛl in ji̱ tɛ̈ran tanɛ kui̱ kɛl. La juɔc in kɛ kui̱ waŋ bikɛ nyuur thin banɛ nyuur kui̱ mɛ. Jiɛn tan te kɔn nɔ ja̱a̱ŋ kɔn ŋot ɛ kanɛ kɛnɛ joc. Thank you kä Dubai, thank you kä Dubai baba, thank you kä Dubai. A jiɛn dee lar yɛn nɔ. Ko̱r jathin ŋot rɛy lɔkä, ko̱r jathin ŋot kä Pan Gak, ko̱r jathin ŋot kä Ulaŋ, ko̱r jathin ŋot kä Nasir, ko̱r jathin ŋot kä Yöt, ko̱r jathin ŋot kä Mayom, kä ko̱r jathin kä Panyijiar. Kuath nɔ kɔn diaal ko̱r ŋot thin. Ɛn wä guacɛ miɛt rɔ, mɛ cɛ miɛt rɔ banɛ wä wanɛ mɛnɛ ci ko̱r ɛ cɛ dit. Mɛ cɛ dit kä mɛ ŋot mɛ kä dit kɔn diaal tanɛ ko̱r. Thil ram mɛ bi buri ci te ko̱r kɔn diaal tanɛ ko̱r. So banɛ ŋa̱c tanɛ ko̱r ti kä America mɛ ti ko̱r, ti kä Egypt ti ko̱r, ti kä Libya ti ko̱r, ti kä Canada ti ko̱r, ti kä US ti ko̱r, ti kä Australia ti ko̱r. So tanɛ ko̱r kɔn diaal. A thil ram mɛ buri cɛ te ko̱r, thil ram ni mɛ wä ram mɛ cɛ te ko̱r kɔn diaal tanɛ ko̱r. Ko canɛ nin ko go̱r kä ŋum ci tuɔɔk dhɔran ti kä Egypt. Go̱r jɛ biɛ ŋa̱c ŋum ci tuɔɔk dhɔran jɛn ɛ kual la na thiaŋ. Mi la bä naath la bä na bä go̱r guic ni wä gaar ŋum ci tuɔɔk mi pa la den tuaŋ mi ci tuɔɔk mi dee ko bä guic. Kɛ ŋum ca lar ɛ Nyandɔw, kɛ ŋum ca lar ɛ Galuk, kɛ ca ko go̱r kä ba ŋa̱c dhɔr wɛ di. Ci la ben na ko ba bä nhɔk ni guɛcda kɛ ba nhɔk ni guɛc thur ni kɔn nɔw bia kɛ kä man nuɔrɛ cɛ wɛ di. So jɛn dee lar yɛn ɔ, tekɛ kä Kobe kui̱ kɛl, tanɛ kui̱ kɛl, kä Nasir te kui̱ kɛl, kui̱ kɛl, kä Ulaŋ te kui̱ kɛl, tanɛ kui̱ kɛl. Ko ŋa̱cnɛ kɛ ŋa̱cnɛ ciötkiɛn, ŋa̱cnɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɔn kɔn te kɔn kɛl, ŋa̱cnɛ ciötkiɛn ja̱a̱ŋ. Ram ya lɔc jɛ naŋ yio̱w, kä ya lɔc jɛ naŋ ja̱a̱ŋ, ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ŋa̱ ŋa̱ gar ŋa̱ ŋa̱, ca wä lɔc jɛ ya naŋ ja̱a̱ŋ. Cia warɛga ni UN cia diɔ rɛw dee mi diɛn cia warɛga ni UN cia kɛ nɛn. Warɛga ni UN cia kɛ nɛn kä wunɛ ni ca pi̱w ti kɔn la math kɛ, ɛn a ti la wä kɛm ni kä rɛ Jubɛ ca kɛ lueŋ kɛ wäl, ca kɛ moc kɛ lueŋ kä ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ li̱w rɛy kɛm. Jɛn kuɔt ti jua̱th ti nyin ŋuan rɛy kɛm kä ca pi̱w ca kɛ li̱w, ca kɛ lueŋ buur bä. Kä wunɛ ni pi̱w ti kɔn math kɛ ɛn a kɛ pi̱w ti ca lueŋ kɛ wal ti kɔn ba na nɛ kɛn ti nyin kɔn ni wal jaŋ nä kɔn kɛ wal kä nä kɔn ko̱r. Ɛn ɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ci Kuoth ɛ ca wä nyɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ nyɛrɛ kɛ wä dapkɛ 24/7 ni ŋɔaa tɔ ci Kuoth ɛ rial kä wä cɛ bo̱o̱r yɛn cɛ lɛp dapkɛ ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱rä. So kɛl mɛ gɔaa mɛ dee ni Kuoth la tɛ lɔac thi̱n. Ni wä li̱w nɛɛrɛ wä ba nɛ dhiec dap. Li̱w nɛ dhiec, li̱w nɛ dhiec ba nɛ wäl dap. Ɛmɛ ni ca wä nyɛ nuɔ̱ɔ̱r dapkɛ. That's the most important. Pi̱w ca kɛ luɛŋ kä Jubɛ, kä na ca kɛ luɛŋ kä Jubɛ. Lar jɛ ni nyi ŋuan ni wal gar, Jubɛ ca yɛ luɛŋ thi̱n. Cäŋ mɛ tiam mɔ ti kä Jubɛ ji̱n mithi, ji̱n nyal, ji̱n ciɛk, ca yɛ luɛŋ kä Jubɛ. But cia yɛ liŋ. Jiɔ yɛ ca yɛ luɛŋ, kä cia yɛ liŋ. Bɛ jiɔ wun Jubɛ mɔ ni wal tuɔn ya jiɔ ca yɛ luɛŋ kä Jubɛ. Wal ca kɛ nööŋ kä North Korea, ca kɛ nööŋ kä China, wal luɛŋ kɛn naath, nak kɛ naath. But cia yɛ liŋ, a nööŋ kä Russia wal, but cia yɛ liŋ. Almuhim, rat kɛ nuɔrä marum, la bot kɛn nɛ, kɛ thok jalab ni ba wä dɛ nɛ, janaza mutarak. Janaza mutarak, a ram mi ci li̱w kä jäl. A ram mi ci li̱w, ŋa̱c jɛ ram bi li̱w kä jäl. Cual jɛ janaza mutarak. Ɛn wä nɛy ti kɔn te kä Jubɛ, ɛŋɔ ni janaza mutarak, ŋän ŋa̱c jɛ ŋän dɛŋ. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn te kä Jubɛ mat cɔal rɔ jɔr rɔ lɛ bi raan jiɛ dhok ɛ tɛk jic tɛk ŋu tɛk ŋu. Ɛ ɣöö ŋuan nɛy ti kɔn ti ca luɛŋ. Ɛ kɛl kä ti kɔn in ca ku lɛl nɛ UN cɛ lɛ lɛ wä lat den tɔaŋ ca ku lat nɛ UN ɣöö ni te kä Jubɛ ca kä luɛŋ. Lat ɛ UN report kä UN mi go̱o̱ri jɛ wä go̱o̱r ɛ biɛ wä jɛ. Ɛn ɣöö ca kä moc mɛn ɛ pipeline mäth kɛ naath ca luɛŋ. Mi kua luɛŋ ni pi̱ti kɔn kua lɛ math ɛ cap ti kɔn wä te kä kɛm. Ɛ jɛn kuɛn te than te na ɛ cancer tɔ̱ ram te kɛ juey bal wä cɛ moc kɛ TB bal wä kä dial kɛ luɛŋ dial luɛŋ naath. Ciɛ ɣöö dɛn ɛ bia jɛ luäŋ raan cäŋ banɛ go̱r banɛ muc la ciɛr canɛ ni ko ca luɛŋ. Mi ci mi luɛŋ kiɛ wä puɔ̱nydɛ canɛ kɛ bi la luäŋnɛ. So nɔnɔ ɛ mi ci tuɔɔ kä Jubɛ ɛn ɣöö ca yɛ luɛŋ. Ca kɛ luɛŋ ma pi̱i̱kun, ca kɛ luɛŋ ma kuankun, luɛŋ ca noŋ yɛ. But ŋot yɛn kä wun ni tiak kä kɛ jäŋä. Jɛn kuan ala jɔw wiak kɛm. Ŋuan liak kä kɛm kä bi li̱w kä kɛm wun mi kä Uganda, kui̱ mi wi̱i̱ li̱w kä Uganda, kɛ wi̱i̱ li̱w kä Kenya, kɛ wi̱i̱ li̱w kä Ethiopia. Li̱w kä kɛm ko cam mi ni nyin kɛm, cam mi ni wal, cam mi ni ti ŋɔw, cam mi ni ti bi pur kɛ ti du, kɛ mi ti rɛ cieŋ nuɔrä, cam mi ni rɛc. Mani pi yiër ti kɔn te kɔn kä Pangak ca kɛ luɛŋ. Mani pi yiër kɔn te kä yio̱t wä ci wee kä yio̱t ca kɛ luɛŋ. Mani pi yiër kɔn te lɔk kɔn te pany mi ci wä lɔk kɔn mɔ ca kɛ luɛŋ kɛn pi ti kɔn nɛn. Ci wä rɔ bu ni pi ti kɔn gɔw kɛ ba ni kɛ na bɛ. Lɛm ni ca kɛ luɛŋ. So bi Kuoth kulɛ lat. So n tɔtɔ kɛn kɔn kɛl mi ba bɛ lar yɛ thin nɔnɔ. Wä piu ca kɛ luɛŋ. Ɛn ɣöö ca Uganda jiö nɛnɛ ci na ŋuandiɛn ca Uganda jiö ji̱ ci na ci kɛ na ci na bɔm. Jɛn ɛ wi̱i̱ kä Uganda ŋäc ni ɣöö ca ŋäc ko ji̱ mi lät duɔl a ŋäc ni ɣöö ca inin ta̱a̱ yɛ walkä. Mi la nakɛ na SPLA walkä cɛ thuɔ̱k. Mi la näk na kɛ gumut bɛ na näk kɛ piny mɛ cɛ thuɔ̱k ta̱a̱ dan ja̱ŋ ŋäc ni ɣöö mɛ näk na dhɛ ca inin. Ŋäc ni ɣöö mɛ luɛŋ na dhɛ ca inin. Ŋäc ni ɣöö mɛ näk mɛ nɔ ca inin nɛn kɛ jɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn kua̱r puɔ̱n kɛ nɛ kuɔlɛ bä raat te di pa̱ny. Kä nɛy ti kɔn in ti ca kɛ gɔ̱r ba kulɛ ka̱m ba kɛ duan ba ko̱r puɔl a jual jɛ kueŋ guäth kɛɛl ba kulɛ thop. So jɛn kuɛl ɛn report ni ti pa̱ny ca kulɛ thop report ni mɛ kä ɣöö nɛnɛ ɣä naath ca kɛ luɛŋ kä naath ca kɛ la̱t jiäk kä naath ca kɛ nä kä ci Uganda. Thank you, thank you, Clever Kiss. Wä na ca kɛ luɛŋ, ɛn wä na ca kɛ lɛr jiɛk, na ca kɛ bam, na ca kɛ bok kɛ chemical. Ci Uganda, fa Uganda nyiŋ diaal bi kulɛ bä raar fa ci ɛn ɔ kärɔadɛ, ciɛ wä Uganda cɛ na bo. Kä cɛ cap cɛ kɛ na, bikɛ jɔy mɛn chemical wä la kukɛ la no̱o̱ŋ Uganda bɛ kɛ pressure ɛn chemical ti kɔn ca luɛŋ na mi diaal na. Bɛ Uganda ti ŋuan ti bi jɔy wä cɛ nuɔrɛ lɛr jiɛk. The good thing warɛga nan in ca gɔr, ɛ wur in cɔal ɛ kuädi ni Uganda mi ciɛ kuɛn jɛn ɛŋä kuɛ jɛ mi cia jiɛn bat cɛ jɛ. Kä diɛ cia jɛ kɛ wä cɛrɛ mi ca ciɛr. Warɛga nan cɛ gɔr mi gɔaa cɛ gɔr thin cɛ lar ni ni ŋän nyi ni ŋän kɛ White Army naŋ ni White Army kuɛ a liŋ ruac mɔ. Yɛn wä ri kɔl a but yɛn ni ciaŋ ni ni ko̱r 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 ŋa ko̱r ŋa ko̱r a jɛn ŋän naŋ ni White Army na. Gaŋä ni ja̱a̱ŋ kä White Army. Cɛ gɔrɔ gaŋä ni kumɛ South Sudan kä White Army. Jɛn White Army där na thu. La wä nuɔrä ni nuɔrä. Ko White Army kɛ nuɔrä. White Army kɛ ga nuɔrä. A kuin jɛ yɛn ciaŋ wunä da̱a̱ ɛ White Army kä na opposition na. White Army ŋa̱c kɛ jɛ nakɛ ni nuɔrä. Kä Uganda lär jɛ di. Ɛŋu mi lär kɛ ni jɛ Uganda? Uganda lärä jɛ kɛ kui̱ kä wä jɛn cɛ kɔlɛr mëëdan. Ta̱a̱ mëëdan tekɛ ko̱r yu ka ta̱a̱ mëëdan Museveni mëë kä bɛ kuäär. Cɛ ji̱ Northern Uganda cɛ kɛ nä lɔŋ. Ji̱ Northern Uganda cɛ kɛ nä lɔŋ. Mëë ci LRA mëë cɛ bä kac raar. Mëë ci Joseph Kony kɛ cɔal di mëë cɛ bä kac raar kɛ dee dɛ. Tɛkɛ Northern Uganda ran Acholi. Cuɛ kɛ nä ji̱ Northern Uganda ɛ gɔaa la nä kɛ thuk duël kɛɛliw bɛ thuk bɛ te na ŋɔ bɛ wä nä kɛ LRA bɛ cɛ LRA. Cuɛ kɛ la tɔ̱tɔ̱ Uganda, cuɛ kɛ la mɛɛdɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋäni cikɛ näk kɛ ram inan kulɛ nyieny kɛ ŋä. Cɛ wä ŋi̱i̱c nɔ ko mujrim, mujrim mä cɛ duɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c. La kuɔn derɛ nyɔl lɛnɛ. Cɛ kui̱ yet wä nɛnɛ tɛkɛ report nä, ŋua̱th ti kɔn wɛkɛ la̱th thi̱n ɛn Uganda, bɛ te report ti ba gɔr ɛ UN. Cɛ kui̱ wä wä South Sudan te UN rɛydɛ. Cɛ ŋa̱c ni dhɔrɛ, mëë la lärkɛ mëëdan, lärkɛ muth mëëdan, mëë näk ɛ ji̱ Northern. Ɛn in pen ni gat nan ni cɔal ɛ Bob Wine, kɛ Bob Wine, min pen ni jɛ kuäär ɛ wä di. Ɛ wä ba thuɔ, ba ji̱ wä ŋa̱c kɛ wä jɛn, cɛ Uganda, ni ji̱ Northern Uganda cɛ kɛ thuɔ. Ko report cäŋ bɛ jiɛn Museveni bɛ kulɛ bä raar kuäär ɛmɔ. Bi ji̱ Northern Uganda ba rɔ ji̱ wä cɛ kɛ thuɔ lɔŋ kä cɛ kɛ humiliate. Kä cɛ kɛ nä lɔŋ kɛ ta̱a̱ mi te jɛ kuäärä. Cɛ kɛ nä ma kua̱rkiɛn. A jɛn kuɛ la go̱rä bɛ kua̱r kɔn käp kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ nä ci mɛ lär kä ji̱ Northern Uganda ka Acholi ni bɛ lär kä kɔn. Ko luk la Acholi ca jakä ɣöö cɛ la zero thuk di la Acholi. Kä di̱n ni jɛn. A jɛn thuk duël di̱n ni jɛn la Acholi kä Uganda. Kä Northern, kä bɛ Northern Uganda kɛɛliw. But ca lɛl di, ca dum le, ca nä tamam, a jɛn Museveni mɔc ŋa kɛ tham. Cɛ kɛ nä tamam kɛ tam Joseph Kony, ci kɛ nä kɛ ji̱ dɔaar. Kä ci kɛ ji̱ dɔaar kɛn diaal na, but cɛ kɛ thuk kɛ wä kɛ ji̱ dɔaar. Ci mäni mëë ca guic, ci Kony cɛ rɔɔdɛ bar. Mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham. So jiɛn jɛ nyɔl länä, ji̱ jɛ ji̱ näkɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bi kulɛ wee kɛ ji̱ dɔaar. Näkɛ Nuɔ̱ɔ̱rä, bikɛ ciöt ray wu. Bikɛ la näk bi wä nan ci, lakin cɛ ku gɔr warɛga ŋä naŋ nɛ White Army. Wia kuɛn jɛ ŋua warɛga. Bɛ print out mi wia gɔr dee bɛ kuɛn. Cɛ gɔr ŋä naŋ nɛ White Army. Kä White Army ji̱ ram nan kulɛ Nuɔ̱ɔ̱r bi jɛ White Army ŋa. Cɛ kɛn gat Nuɔ̱ɔ̱rä. White Army ŋa cɛ ji̱n. White Army ŋa cɛ kɛn gatkun yɛn män. Cɛ kɛ gatkun yɛn wunä. Ko different la jiɛn cäŋ wunä da̱a̱n rɔ̱dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ movement. Movement cɔl a i̱ ɣöö dun a diaal. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn thok duëël, ta̱nɛ kɛ nɛ kɔn, ta̱nɛ kɛ defendan, ta̱nɛ kɛ ta̱a̱ nan te kɔn kɛ gaŋ ni rɔ̱dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Gaŋ ni rɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Juɔc yɛ kɔn mi gaŋ ni rɔ̱dan as a Nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n mi moc White Army support, moc Nuɔ̱ɔ̱rä support. Mi moc ni IO support, la kumɛ du, moc kumɛ support, ca yɛ ci kumɛ dee sä raan dee tekɛ party dɛ. Kɔn la wanɛ guac kä party ni lɔrä. Lakin mi di la yɛ wä ji̱n mi yɔal ji̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ wä Nuɔ̱ɔ̱rä biɛ gaŋ di. That's the most important. Jɛ la ji̱ ko̱r mɛ tɛɛrɛ jɛ as a gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Cuɔrɛ jɛ tɛɛrɛ as a movement. Tɛɛrɛ jɛ as a gan Nuɔ̱ɔ̱rä. Ma ji̱n gan Nuɔ̱ɔ̱rä kä ti kɛ movement. Ma ni rɔ ko̱r. Lar jɛ yɛn ciaŋ. Lanɛ jɛ ji̱n cieŋ ji̱ raan cieŋ ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ti kɛ movement. Many rɔ ko̱r kɛ ko̱r tɛɛrɛ ni ko̱r Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱r lɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ca dɔŋ wä kɔn ca kɛ bi ŋuɔ̱t. Mä Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ca kɛ bi rɛp ca kɛ bi na. Ko jɛn balä na kasarat ko kɛn thikɛ män ŋuɔ̱t ma kä thikɛ gaat mu kɛ ben in jaŋ kiɛ wala wee kɛ mi dhɔr i̱ la cual kɛ jɛ kɛn dhɔr. Ko thi raan mi go̱r raan rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä ko dhɔr yɛn ɛ sɛf bɛ loc dhɔr yɛn. Mi wee kään bɛ loc dhɔr yɛn ŋäc jɛ dhɔr yɛn tɛ thi̱n thim ci dhɔr yɛn cop. Kä jɛ kuala jɔ yɛ ko̱r la gɔalɛ jɛ naŋ jɛ rɛy dhɔr yɛn in jaŋ. Ko̱r la gɔalɛ jɛ yɛn ŋuan nɛnɛ bia a i̱ wä ma jɛn bɛ duɔth gueth nan tɛ thi̱n in cɛ käp cɛ man thik käp la lɛl rɔ̱dun bia dun wi̱i̱ na mäth bia wä kɛ jɔm bia wä dhɔm in jaŋ. Bia wä nɛn nɛ manɛkiɛn guanɛkiɛn wä kɛn tekɛ manɛkiɛn tekɛ guanɛkiɛn tekɛ gaatkiɛn tekɛ kɛ guandɔɔnɛkiɛn wia nänɛkɛ. Cuɔr la nanɛ ɛn dɛ ci bɛ lap jiɛ ma bɛɛkɛ thil ci cɛ rɔ thop. Ma jɛn duundɛ in tiaar ma bɛ nä ma gaat ma man ko jɛn duundɛ in tiaar. Ji̱n bɛ bilɛ jiɛn kɛ in tiaar bä bilɛ wä kɛ duɔ̱pdu bä bilɛ wä nyɔk mi wujumä nɛ. That's the way ɔ ko̱r mi go̱o̱ri ɣöö ko̱r bɛ gɔaa. Ko̱r mi ca ko̱r ban nänä ca kɔn nanä rɔ. Banɛ kɛ nä mänä manäkiɛn banɛ kɛ nä mä guanäkiɛn in ja̱a̱ŋ ba ŋa̱c kɛn ci ko̱r ɛ cop puɔ̱nydiɛn. Ko̱ ko̱r mi kɛn cop puɔ̱nydiɛn ja̱a̱ŋ cɛ dee män ŋäc ko̱r South Sudan mɛ jiɛk ɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ko̱r South Sudan mi kɛn cop puɔ̱nydiɛn guɛlɛ wieekä ka biɛm nɔm kɔra biɛm nɔm mi dun ti̱i̱t. Wieekä kɛ nɛy ti 100 kä ca kam kulɛ ŋuɔ̱t kä Köpɛ. Ca kam kulɛ näk kä rɛy Lɔkä. Ca kam kulɛ bok kä Pangak. Ca kam kulɛ bok kä rɛy Nasir. Ca kam kulɛ näk kɛn kä Ulaŋ. Ca kam näk kɛn kä Maiwut. Kä wee näk kɛn kä ca kam näk kä Mayɔm kɛn. Wee näk kɛn kɛ nɛy da̱ŋ nɛy ti kuɔr kärɔ̱diɛn. Kuɔ̱ŋ ɛ kɛ bɛy kɛ ca jiɛk kɛn wä cɛ cop puɔ̱nydiɛn. Kulɛ wee wä cɛ bi cop puɔ̱nydiɛn kua na la nyɔk wee kɛn wä cɛ bi cop puɔ̱nydiɛn. Kä guil mëë a la̱t ɛ gaat ni̱n tëë kɔn mëë ci dhɔl jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ciw mëë cikɛ wä. Kä dhɔl ji̱ käny mëë cikɛ wä. Guil mëë a la̱t kɛn kä a buɔ̱ŋ kä wee bɛ wee ja̱ŋ kɛɛliw. Kui̱ kä wä cɛ cop ɛ puɔ̱nydiɛn. Kɛ wä kɛn ca go̱r mi cup gankiɛn kɛ mi cup mänkiɛn kɛn ɛ kɔn nakɔn ɛ mänkun kɛn gatkun. Jɛn kua̱ dhɔl a jiöl a wiak kɛ jɔk nɛnɛ. But ca ŋä liŋ ɛ naath. Bi organization ba rɔ ka nhiam kan ɛ yɛ cuɔr a wä kɛn duɔ̱ɔ̱m mɔ. Ɛ mi wiak wä kɛ jɛ. Ɛ cɛ kɛn ci bum ni kɛ tɔ̱tɔ̱. Bum ni ɣöö raan ci dun ci wä col. Ba la bä la run kɛnɛ muɔlä kɛ jiäätdɛ. Mi bɛ gɔaa ba la bä la gɔaa. Mi bɛ jiääth ba la jiääth ci mi a report ni gɔaa kɛ report ni kɔn kɛ yun kɛ report ni. Wa report ni bɛ gɔr bä ca wee ji̱ wa ya mi cɛ mi lɛl bä is fine. Ko ca nɛ ŋäc ca nɛ ko̱r. Guɛlɛ ji̱ ca wä gɔr mɛ Uganda ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army. White Army cɛ la mɛ cor. Ca ŋän kärɛ gɔr nyieny ni ŋän kɛ IO. Cɛ wä ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ ɛn ɣöö raan mi ca i̱ lat, ca i̱ wä lat ca ciötdu kueŋ ni kä document ni kä report ni ɛ ɣöö ji̱n ciötdu mɛn kä ciöt ram mɛn la ŋäc yɛ ɣöö ji̱n ti kɛ mi läti. Cä yɛn ŋuan ni ɣöö ti kɔn cuŋ yɛn kä White Army te yɛn kɛ ciöt mi di̱i̱t luɔth kɛ yɛ wi̱c muɔ̱n ŋa̱c kɛ yɛ ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö yɛn tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä nakä yɛ Uganda kä nakä yɛ South Sudan ca ŋa̱c tɛ̈r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu organization ni nhɔkä yɛ ca yɛ lo̱k. Tɛ̈r na ko̱r kɛɛl bia dun nan bia go̱r gua̱a̱ bia wä thi̱n bia lɔ cuɔ̱ŋ thi̱n bia wä nhiam. Kä Nuɔ̱ɔ̱rä ba dhɔr a gaŋ. Cakɔ jiöni yɛ yɛn nɛnɛ yɛn nɛ cuɔrɛ Kiir ɣɔrɛ joc. Cakɔ yɛ jiök yɛn cuɔrɛ position cuɔrɛ kɛ go̱o̱r. Cakɔ yɛ jiök yɛn cuɔrɛ go̱o̱r bia la kua̱r. Cakɔ yɛ jiök cuɔrɛ go̱o̱r nɛnɛ bia la commander. Cuɔrɛ bi lo̱k nɛnɛ wä bia la ŋu cakɔ lo̱k dun bia wä ka duɔ̱p dun bia nyin kun wä jiök ci nɛ lo̱k kɛ wä ka bä kɛ nyin nuɔrä. Mi cia la jɔr li yɛn diaal bä kɛ nyin nuɔrä. Lakin kɔn ko̱r ɛmɛ tɛ̈r nɛ mɛ tɛ̈r nɛ jɛ kɛ lɔc kɛl. Cuɔnɛ ko̱r cuɔnɛ jɛ tɛrɛ dup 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 ye ŋän baŋ ji̱ tɛrɛ kɛ wä mi wä kään kään kä wi̱i̱ li̱w ci Kuoth ji̱ nak nak ji̱ rɛy nuɔrä. Mi ci li̱w nak ji̱ rɛy nuɔrä. Nɔnɔ ɛ kɛɛl kä news. Diɔ̱ɔ̱kiɛn ɛn wä nɛnɛ ɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn kɛnɛ tekɛ macakɛl nɛnɛ canɛ jɛ ŋa̱c kä canɛ jɛ nɛn yɛn kɛ rɔ̱diɛn. Jubɛ cɛ thi yio̱w. Jubɛ puɔ̱nynɛ cɛ thi yio̱w. Kä Jubɛ mi cɛ thi yio̱w ci a tɔŋ Salva Kiir ca tɔŋ a tɔŋ nya Kuɔl Manyaŋ cɛ lɛ bä raar kä ɣöö ɛn kä dhi̱n ɛ path thi ɣɔɔ yio̱w tekɛ na rɛy duëlä. Yio̱w tekɛ kɛ ja̱a̱ŋ rɛy duël yio̱w dak rɛy duël ɛ ja̱a̱ŋ käp kɛ duël jɛn ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ diɛɛr käp na gɛ mac yɛ. Kä cikɛ wä raar na na buɔth ko̱ kɛn käp kɛ yio̱w rɛy duël ɛ. La liŋ ni weŋ ci dieth ba weŋ ci dieth mi ca wä weŋ ci dieth ca yio̱w no̱ŋ nɔ. Mi ja̱ŋ liŋ muɔ̱ŋ kɛ ca wä weŋ ci dieth bi ran ko̱ riŋ dhɔr ram mi käp kä Makuei Lueth bi riŋ dhɔr Makuei Lueth ram mi käp kä dhɔr Kuɔl bi riŋ dhɔr Kuɔl nɔ käp kɛ nɔ ja̱a̱ŋ. So kɛn mi weŋ ci dieth ba ji̱n kiɛn wä käp kɛn. Ci wä tekɛ mɛ kɛ rɛy Jubɛ. Liɛŋɛ jɛ kɔn ni kɔn tiakä Jubɛ bä. Bia inaŋ lap wä ruac lɔr lakin run bia nen. Ɔ cɛ tekɛ buɔth rɛy Jubɛ. Kä ɔ cɛ tekɛ wä thok ɔ yio̱w. A cäŋ a wäl wäl ɛ wadɛ mi ci but ɛ wi̱i̱ wä kɔ. Ci wäl malaria kä ciɛ luäŋ ko̱o̱n täti tɛmɛ ni kɛ juɔk pay wä. Wä ma juɔk ni mɛ ci wäl ciɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k. Wäl malaria kä lɔr ciɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k. Wä bup ti kɔ la math kɛ ti la kɔak kɛ mindan kɛ ti cakɛ luäŋ ko̱o̱k te pa̱ny rɛy Jubɛ. Biɛl bi wä lat ɛmɛ dɔŋ lat ni ji̱ mɛ cäŋ. Lakin lat ji̱ ti ta̱a̱ rɛy dɛ cɛr mi ta̱a̱ rɛy Jubɛ ko̱o̱k ŋa̱c ni Jubɛ kɛ ŋä daily. Ɛn ta̱a̱ di mɛ bumɛ wä bi wäl malaria kä biɛ kɔ. Ɛnɔnɔ ci dee lɛ ŋuan ta̱a̱ kä kɛm kä ti kɔn ŋuan kä UN cä ŋun ɛmɛ tɔt cä ŋuɔl tɔt cä ŋiɛr ji̱ dhi di̱l ɔmɔ ilac kä Uganda kɛ kä Kenya kɛ kä Ethiopia. Ci dee lɛ ŋuan kɛn kä di̱l ɔmɔ ilac ɛ ŋuni. Bɛl kä di̱i̱ wä pur bä di̱i̱ wä puɔr kaat wä tɔ dɔŋ ɛ do̱ny many tam ni guam pur ba i̱ bär thi̱n kä wa i̱ lueŋ thi̱n kä lueŋ kɛ pi̱w. Ɛnɔnɔ ŋun banɛ jiɛ thi̱n. So Jubɛ cɛ thil yio̱w. Yio̱w ti kɔ la ti mɔ yɛ nyuur kä Jubɛ bi wä lim kä ja̱ŋ cikɛ thil. Yio̱w ti kɔ la nyuur kä ji̱ bä gaat kä wä lär kä yio̱w gaat kä kɛn kä Kinyɛ bä lär kä yio̱w cikɛ thil. Yɛn män kɔn tia kä Kinyɛ ti juɔ̱rɛ cieŋ. Cieŋ mɛ pɛl kä yɛ ciɛ kɔ la kɛ däkɛ last 2 years ago. Cieŋ mɛ pɛl kä yɛ bä rɔɔdɛ moc kɛ cieŋ kä kɛm. Bä rɔ moc kɛ piny kä kɛm bä rɔ moc cieŋ kä kɛm bä wä pur. Ɛ cieŋ mɛ pɛl kä yɛ. Ciek mi pɛl kä yɛ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ kat kä kɛm kä Uganda bɛ rɔ moc kɛ kat bɛ pur. Ɛ ciek mi pɛl kä yɛn män kɔn tiakä Kampala, yɛn män kɔn tiakä Nairobi. Ɛ raan moc rɔ gua̱a̱ bɛ wä pur thi̱n bɛ gat bɛ la wä pur kä kam tɔt bɛ gat la wä pur kä. Ɛ jɛn bi la ti kɛ next 3 month to 4 month bi bɛ nɔ banɛ wiɛ nyɔ. Ɛ wä ci ɣɔth ti duɔɔr mi ba cam banɛ nyɔk nyɔk. So in third me, where from when Uganda ba sanction, everything is going from bad to worse. Ku bɛ ikul ji̱ ti kadu mi tɔt mi te ji̱n ɛ wän kɛ ti kɛ kadu mi la wä pur kɛ ji̱ ŋuan ɛ jɛn kä wä bi te guäth mi a ilueŋ thin mi ci nyin ku ci bi gɔw. Mi ca duɔ̱ɔ̱p ca gääp bä bɛ la riɛk. Kɔn duɔ̱ɔ̱p ba wä mi gak kɛ jɛ bä mi ca ŋa̱c in wä ni nɛ nuɔrɛ ca thuɔ̱ɔ̱c ca ŋa̱c ba wä mi gak kɛ duɔ̱ɔ̱p bä. Ba wä mi gak kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱c in jɛn kua̱ la jiö na ni nɛ la ŋa̱l rum buɔ la ŋa̱l rum buɔ na mäth la buar na mäth la buar na mäth ɛnɔ. Cä ŋäni nat ti pal nan bä mi cup thi̱n bä di pur thi̱n ni nat ti pal. Kä mi cup bä kä wudut bä di pur thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱ mi guiy ciɛ wä te na thi̱n di cieŋ thi̱n kä di pur kɛ nɛy tɔ kɛ nɛy di cieŋ wä ni mɔ tɔ. So raan mi wi̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wi̱i̱ kɛ wi̱c mi gɔaa kä wi̱i̱ kɛ car mi gɔaa ci wä ni ji̱n wi̱i̱ moc nɛy tɔ wi̱i̱ moc ni kɛ disturb. Ɛ wi̱i̱ tɛkɛ wi̱c nyin kiɛn kual la nhɔakɛ ji̱ kɛn. So la nhɔakɛ ji̱ kɛ naath. Ɛ cäŋɛ nɛy ti cäŋɛ nɛy lɛt mi ci wä nyuur kutdɛ kä lät ni lät ku kä lät ni wä ni nɛ bi gɔaa cɛ idɛ cam. Kɛ guic jɛ wä lät ni lät ni mi gɔaa. Ram mi nan la wä mi la wa guic jiäk ram lät mi jiɛ mi la wi̱i̱ bi wä go̱rä män bi wä go̱rä nyier bi wä lat ni mi ca käl ni wä duec ni na kä kuali nyin nath kä ca mi nyin nath kä deni kä ci luc na jɛn gual a wa ilo̱o̱ na thin nɛy ti wä kiɛn kuec kɛ ji̱. So mi wi̱i̱ kɛ wä lät ni ji̱n kɛ lät nhɔakɛ ji̱ na cäŋ wi̱i̱ kap ni tɔŋ nhɔakɛ ji̱ na. Kuɔ̱ŋ gua̱a̱ bi wä thi̱n tɛkɛ lät di cäŋ wi̱i̱ kap ni tɔŋ bi kɔak kä thukdiɛn ɛn a ciöl di kɔn wi̱i̱ kap ni tɔŋ bi kɔak kä thukdiɛn ɛn ti kɔn in cɔal kiɛ nyin ɛn mi läti mi bi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r. Luɔth kɛ ji̱ raan mi ci kual a jɛ mi läti ji̱n miskin mi läti nyin luɔth kɛ ji̱ raan. Lakin ɛn mi wi̱i̱ but ɛn ɛ bi rɔɔd wä cukul la ni propaganda kä läti ti jiɛn ɛn ba ilo̱ raan. Ku ram mi wurɛ wä cieŋ ti liny jɛ kä dhɔrɛ bɛ ilo̱. Ŋuan raa la kä mär piny dhɔr a diɛn bi rɔ pal piny. Cieŋä dä pa mëë ben ciëndu ŋän dɛn tɔaŋ cä ku ben ciëndu. Cieŋä bɛ jiön nɛ dɛŋ ci pa patan piny wänä mɔ. Wi̱cɛ dee wä ŋu päm kä patan nɔ. Ma ŋän go̱o̱rä gua̱ tɔyɛ. Pek gua̱ tɔyɛ mɛ tɔyɛ thin bä ca thin run bɛ riar piny ko ben ŋän kɛ jal. Cieŋä jiö dɛŋ tɛ patan mɛ pap ni cɛ pap guɛ mɛn bi jɔ. Bä gua̱ dɛ wä guic ni walɛ bä ben bä wujä bɛ ca kuan nin kɛ ca nin. Ɛn mem cɛ ca wɛn walɛ mɛ bä tɔyɛ thin cɛ thuɔ. Thin kɔp la kä wucin käm dhaŋ ɔ kä dhaŋ ɔ mɔ tɔyɛ ŋa̱th thin nɔ cɛ dee lar ji̱. Ko̱ŋä ɛ rɔ wä ŋän ci ben ŋän kop kɛ ciaŋ. Kä cɛ ciëndä. Lakin ciëndä diɛ thiec diɛ wä dhaŋ dhaani mi nan mɛ ka ba fɔŋu kä ko̱l mɛ mɛ ŋu mi ciëndä kä war ti ŋu mi yuk kɛ ciëndä kɔ ciëndä. So lakin mi ci wä dhɔk raadiɛn la bi ram mɛ always vulnerable mɛ anything la nhɔk jɛ kɔ go̱o̱n ni wä bi succeed kä mi läti. Kä bi läti bɛ gɔaa. Ɛn ci wä rol buny ni bi wä la ni wä dee na pur kä pa nyi do na pur thar na pur ni gua̱a̱m pur na thirɛ buny ni bi go̱r gua̱a̱m pur thin. Ci bi go̱r gua̱a̱m mi nyuur ci thil lɔr thirɛ yuɛn nyɔk na kɛ luɔk. Ci bi go̱r gua̱a̱m mi ti juth thin cɛ rɛ buny ni mi na dee pany mi cop thin ŋän dɛŋ walɛ mi wä bä cieŋ rol buny ni. Dee wä go̱r ma kam buny ni kɛ dirɛ ni kɛ Somalia dee wä gɔaa kɛ jiɛk kɛ tëk di tɛy di. Dee wä ni kɛ buɔt dee go̱r gua̱th diaal dee go̱r buɔt diaal kɛ go̱r gua̱a̱m bä tëk thin. Ko tɛ gua̱a̱m bä di wä cieŋ thin ji̱ kɛ mithkin dee go̱r ma buɔt kinyɛ. Ci bi dee pel ɣän kä border South Sudan nanä kɛ wä min thiäk kɛ dhɔran bä kut thil kä Gambela no. Dee wä ni kä border kä thɔŋ mi. Mana nan gɔaa kɛ raan ɛ wä ci wä ni guäth mi kuec kɛ ji̱ thin bi rɔ kɔ rial kä. Dee jiɛn dee wä ni kä border Kenya. Dɔ̱ŋ gɔaa jurɛ mi go̱o̱rɛ bi gat kä bi kɔw dee wä jur ni kä border Kenya kɛnɛ Ethiopia. Dee wä nyuur thin as long bi jurɛ bi gɔaa kɛ ŋä. Kä material kɛl bä jiɛ thin kä bä kap kɛ tɔŋ thin kɛ bä ŋu lɛl thin. Dee wä thin dee wä ji̱ kɛ cieŋ kɛ di ko ŋuan ɔ mi cieŋ na thin di cieŋ thin. A raan ci la gui̱n bä cieŋ kä city, city mi di̱i̱t, bä te guäth mi di̱i̱t, bä thieek kä Addis, bä thieek kä Nairobi, bä thieek kä mi cɔal kä Kampala, bä thieek cieŋ jɛn. Go̱o̱r gua̱a̱m mi gɔaa mi rɔ tɔ̱w thi̱n mi bi wä lät thi̱n ɛ gɔaa bi kuak wä lät thi̱n. Kä ba yɛ luɔth ɛ nɛy tɔ. Bi wä cieŋ free mäni ci dhɔran gɔaa bi luny jɔw. Ɛ tɛpɛ mi ta̱a̱ kä America mi tha̱a̱ŋ na ruan dee wä DC, DC dee wä thi̱n, DC na ni bi kuɔth thi̱n dee wä thi̱n, Washington DC bi kuɔth thi̱n dee wä thi̱n. Kɛ ŋa̱c jɛ wa DC very expensive ɛ gua̱th thia̱k thi̱n ŋu wa go̱r thi̱n. Di ŋäc yɔl a pay wër California, gua̱th California gua̱th ni kɔn lar kɛ ni di la wiaa ni kɛ lar kɛ ni music, ka̱c ni na ŋu lɛl ni kɛ dee ŋu wa lɛl thi̱n. Dee wä South Dakota, dee ben Iowa, wa na ŋa̱c yɛ wun ti ni bo̱o̱r thi̱n kä bä nyuuth thi̱n kä bä lat jɛ kä bä duel luɔ̱ŋ kɛ jur piny. That's it. Cɛ dee mɛr jiɛn wa go̱r ni gua ni na ni di gua ca tɛ cuor mi di̱i̱t. Ɛ gua dee cuor ni kɛ wä ni bä kol ti thi̱n ba wä dɛŋ tɛ gueth mi di̱i̱t. No, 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 no. Cɛ jɛn. Bä tɔ kä New York wa dɛŋ cieŋ New York. No, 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 no. Cɛ jɛn. Köŋ a rɔɔnɛ ba dhɔr ɛmɛmɛ go̱o̱nɛ bä gɔaa ca kä bi gaar kä gɔw ca go̱o̱r ni wä ŋän puɔ̱nydɛ pa̱ny ba wä dɛn tɔaŋ kueŋɛ bieyni bä länä yiɛn rɔn ciaŋ wee kɛ jälɛ kɛ jälɛ kɛɛl kä ca rɔ thur kɛɛl kɛnɛ wuri cɔalɛ Schwarzenegger kä ca rɔ cur kɛɛl kɛnɛ mamathili cɔalɛ jɛ ŋuin kɛnɛ ŋu. No, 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 cɛ jɛn ɛ ben America mɛ. Mi no̱o̱ŋ America mɛ ba ga̱a̱c. Mi no̱o̱ŋ America mɛ ba ga̱a̱c ko South Sudan ka kɛ cɛ South Sudan kä Nuɔr ga̱a̱c kɛ mɛ cäŋ walɛ mɛ mi bä ko liak rɔ lo̱ŋu. Mɛ te gaat dämaar ŋot kɛ piny. Thilɛ mi cam kɛ kɛn bär liak kɛ luŋu. Mi te gaat nyimaar tekɛ piny thilɛ mi cam kɛ kɛ bär liak kɛ luŋu. Mi te gaat gua̱a̱l tekɛ piny thilɛ mi cam kɛ kɛn bär liak kɛ luŋu. Mi te pa̱a̱m gak te rɛy pi̱i̱ni bär liak kɛ luŋu. Kä America mɛ. Mi te ji̱ Nasir yakɛ bo̱o̱k chemical bom ni bär liak kɛ luŋu. Mi ji̱ Kööbɛ yakɛ bo̱o̱k ya dhɔk ya Kööbɛ ya waŋ bär liak kɛ luŋu. Kä dhɔrɛ mi gua̱a̱n dap ŋä thi̱n ca waŋ thilɛ duel. Bär bä liak kɛ duel mi mɔ duel kɛ wa̱i̱ ya ta̱a̱ no. Bär rial kɛ ŋän mɛ cä gɔaa cäŋ kɛl. Dee mɔ lar kä Kööbɛ, dee mɔ lar kä Nasir, dee mɔ lar kä Ulaŋ, dee mɔ lar kä Ji̱kɔw, dee mɔ lar kä bä rial kä nɔ. So min dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ ɛ kɛ news kɔn kä ŋuan kɛ news walɛ mɛ. Ɛ kɛ video nan ca käp, ɛ video nan ca min ca käp kɛ mɔyɛ ŋa kɛ tham. Video nan ca käp kɛ Yiey Dak min nan ca record kɛ Yiey Dak. Ɛ kɛn ji̱ kumɛ min ca post, post ji̱ kum, post ji̱ Jubɛ. Ɛn video cɛ post ji̱ media ɛn diaal. Post ji̱ Jubɛ ɛn video. Kä video wa jiɛ ji̱ Jubɛ di. Let me explain to you ko dɔ̱ŋ ciɛ liŋ ɛn video kä ciɛ guic. Video nan ca secret nan ruac kɛ jɛ min lät ɛ ram ruac kɛ gua̱a̱ ruac kɛ thin cɛ bi lar lɔŋ min ruac kɛ kä Khartoum kɛ ruac kɛ ni kä Jalal ruac kɛ min kuël ɛ muc thank you kä wä nɛnɛ kä ji̱ wä nɛnɛ kɔnɛ kun. Video wa käp di ko kɔn guanɛ ɣöö thuɔ̱k banɛ yalan ɛ kä run ba wä go̱r ba jiɛl a gua̱dɛ. Video gua̱nan wa jiɛ thi̱n nyɛnɛn. Wur cɔalɛ Yiey Dak cɛ jiɔ mi dan Yiey Dak cɛ jur kɛ Amar gäkɛ South Sudan Embassy rol bunyna. Nyɔkɛ liɛŋ gɔaa Yiey Dak kɛnɛ gaat kɛnɛ mäthnä kɛ ti kɔn cikɛ jur kɛ gua̱nan cikɛ jur thi̱n gakɛ nɛ car piny kɛnɛ South Sudan Embassy gakɛ nɛ car piny. Te South Sudan Embassy te kui̱ carä, te kui̱ carä. Kä ji̱n mä ti kui̱ carä kɛ gua̱n tɛ̈r. Kä nɛnɛ ji̱ kä ŋäc ji̱ ji̱n gua̱n tɛ̈r kä ŋäc ji̱ ran mi ji̱ ran very important. Ma ba i̱ bak. Ba go̱r talpondu ba go̱r cäŋ wa ji̱n radiɛn talpondu. Ba go̱r talpondu wa go̱r cäŋ wa kɔn kɛ yo̱w talpondu rɔ kamɛ ŋa̱diɛn ci bunä ba jiäk ji̱. Di ran ja̱ talpon di ji̱. Talpon mi ca jiɛ ba kueŋ kä bak ni talpon ŋä dɛŋ rɛ fa ca dɛ go̱r kä ŋä ca ŋä dɛ thi ram tekä Jubɛ dɛ ŋun talpon ram lɛr kä national security. Därɛ wä kä piny dä ram mi mal ŋä wä thi ɛn talpon dɛ ŋä yɛn dɛ wä ŋä ni ɛ talpon dɛ ŋä jɛ ŋä ɛn talpon dɛ mi dɛ ŋuan därɛ jɛ. Cɛ dɛ jɛ kä jɛ yi dak yi dak ŋun talpon ji̱ Jubɛ no. Ɛ därɛ jɛ kä nɛ ti kɔ kiɛŋ kä därɛ kɔ därɛ jɛ ɛn talpon ca talpon dɛ ca bak. Ca ruacni diaal ŋut kɛ ruacni bikɛ jɔɔc ti nyin ŋuan bikɛ jɔɔc ti cɛ lat ti muɔ̱ŋ kɛ jɛ ma ti muɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ na ma ti lɛrɛ piny ti ŋuan bikɛ jɔɔc ko jɛn cɛ kui̱c ɛ wä ran amni. Cɛ kui̱c ran amni wä talpon du dee jɛn time tɛ ti ci la la dikɛ talpon ti la go̱r kɛn wä nɛnɛ mɛ ci mɛ ruac ji̱ go̱r ɛ wä biɛ ŋa̱c nɛnɛ you are safe. Te talpon kɛl la no̱ŋi mi ca ŋäc na mɔ talpon mi mɔ very important mi ci la päri kɛ lep mi la ruac kɛ ji̱ kɛ na kɛ talpon na la mɔŋ ji̱ na mi ti gueth mi ŋäc rɔɔn ni ti kɛ dangerous. Nɛ ŋän dɛŋ mi ta jɛ dangerous te pan dee talpon dee kɛ talpon na rɛw kɛl mi lar ni lɛr kɛ ni ta kɛ Jubɛ ta talpon na kɛ da̱ŋ rɛw. Talpon maktaba la nɛ nyin maktaba jɛ kɛ nyin ruac ŋä kɛ ji̱ maktaba kɛ ji̱ amni talpon kɛ talpon ruac ŋä ji̱ cieŋ gol. Ko cikɛ kɛɛl. Talpon ruac ŋäc ji̱ cieŋ ca ji̱ ŋä bɛ kam raan. Ci ram ŋäc jɛ. Mɛn mɛ jiɛn kä Jubɛ thi ram ŋäc talpon dä. Talpon ji̱ cieŋ ruac ŋä kɛ gaat kä cieŋ thi ram ŋäc jɛ. Lakin talpon a ruac ŋä kɛ maktaba nyin ŋa̱c ni ɛn a diaal. Kuiɛ bäk kɛ ciɛ bäk kɛ nyin maktaba. So kä jɛn cɛ kui̱ wä cɛ wä dɔɔr. Ɛn wä jɛn cɛ la raan dɔaar. Ɛ ci yiec dak cɛ kui̱. So yiec dak ca bäk. Ca talpon ɛ ca ŋa̱c. Kä ca record nɛ kɛ ŋuan kɛ cɛ jɛ record kɛl ɔ according to my knowledge ti cɛ gather information ti jɛ record nɛ kɛ tëë ni cäŋ ɛ wee kɛ jɛ. Ɛmɛn ti jɛ kuɛn nɛnɛ pay jɛ kuɛn panɛ jɛ kɛ wä Wiyɛt nyuɔth kɛ ni Wiyɛt wä nɛnɛ mɛ ruac na ruac kɛ yɛ yɛn ɛ yiec dak ŋäcnɛ yɛ. Mɛ ti lat kɛ yiec Wiyɛt kä America mɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ jɛ. Ko talpon ɛ ca bäk bɛ ruac kɛ Wiyɛt ba kuɛn ŋɔa Wiyɛt ci nɛn kɔn tia̱k kɛɛl kɛ Wiyɛt plan nɛ. Ti kɔn lar kɛ Wiyɛt kä America mɛ män ti kɔn lar kɛ Wiyɛt kä jɔc ni kɛn mi jɔc kɛ media lakin plan ni kun ti kɔn lar yɛn ɛ piny cuɔr kɛ lar ji̱ Africa. Ma ŋaran ma liŋ na ri yɛn jay wu yɛn jay wu ti kɔn bia liŋ walɛ mɛ tiak kä America mɛ. Especially ni kɔn ti kɛ Wiyɛt kä America mɛ. Please nyin Wiyɛt ti kɔn lar kä America mɛ cuɔr kɛ ciɛ rɛ fa cia ku nɛn wo ca kɛ ca bäk ni kɔn ti kä Africa ca kɛ bäk. Go̱o̱r ba ŋa̱c wä ŋum lär Wiyɛt kä America mɛ. So yɛn bä a jɛ la mission mi gɔaa. Tɛkɛ secret tɛ ti tɔ secret kä tɛ ti tɔ open ko mission kɛ lua tɛ tɔ tɛ ti la la bɛ open kɛ ti bia thany la yɛn kɛ duɔpdun. So yɛn dee la yɛn wian mɔ ŋa̱c jɛ ŋäc yɛn kɛ ku yɛn kɛ mɛm cɛ lɛ bɛ cɛ mat. Kɛ wun la rɛ nyin kun but ŋa̱c jɛ wun nɛ gua̱n tɛr kɛ rɛ yɛ päl ŋut ɛmɛ gui yɛ lɛr gua̱n tɛr ci nin kɛ kui̱dun. So jɛ ɛnɔ ca wut cɔal i̱ yiec dak ŋun kua mɛ bä jɔɔc kɛ duun ɛmɛ ci ruac kɛ jɛ mɛ. Kä tëë wal kä cikɛ jɔɔc jɛ wä tëë wal ŋa̱c kɛ kɛn ti ci bɛ jɔɔc ti kɛ ti kɔn ca ŋa̱c wä ci wä yɛt cɛ lɔ ben mɛr kɛ mɛ. So ca bäk kä ca kä bäk ŋa̱rä. So jɛn dee yɛn nɔ kɛn ca kä jak kua kä liŋ kä ŋut liŋ kä jɛ mɛ te dee pany puɔ̱ny dee yiec dak. Whether talpun rul bucni whether talpun South Sudan mem ŋut liŋ kä jɛ. Kä ji̱n Wiyɛt kɛ ɛn payɛ mɛ kɛ ɛn pä da̱ŋ rɛw ti bi tëë ji̱ kä so kä America mɛ ti. Lɛ ni ka ra yiec dak mani kɔn te kä Africa lɛ ni kɛ lɛ päl. Message mɛ bia la kam jɛ Wiyɛt ni kɔn ni nhɔa Wiyɛt kä nhɔa jɛ wä tɔ Australia ma yi wä därɛ gɔaa yɛn ji̱ a yi wä bia kam jɛ wä jɛ mul isabdɛ. Kä wä ni nɛ communication lɛ kä Africa jɛ lɛ ka cuɔ̱ŋ jɛ lɛ ni ti lɛ kä US ti bɛ kɛ lɛ wä jiɛ nyin Africa mi wɛ lu jɔw. A kɛl kä news kɔn in ti ci jɔɔy ti cɛ ruac thin. Kɛl ɛ duŋ kä ca na ca kɛ lueŋ kɛ piu kä ca na ca kɛ lueŋ kɛ wal kä na ca kɛ lueŋ. Ɛ kɛl rɛwdɛ ci ɣɔɔ thim cam kɛ kä Jubɛ kuan cikɛ thil kä yio̱w cikɛ thil kä Jubɛ. Kä ni yio̱w ti wä ran duel wal cikɛ thil la lɛp wä ɛn lia̱a̱ ba dit kä Jubɛ koth yio̱w ti bi luɔ̱ŋ bi mörɛ lac kɛ wal ca luɔ̱ŋ ɛ ko̱. Ca kɛ jakä bi la offensive ko ca kɛ bi luɔ̱ŋ ɛ nuɔrɛ. Tɔtɔ ɛ rɛwdɛ bi dɛ diɛn. Diɔk yɛn ɛ duŋ kä ɣöö dɛ nɛ a i̱ ɣöö nɛ kɛ riek diaal nɛ ni diaal a telephone kiɛn ca kɛ naŋ ji̱ Jubɛ ca kɛ bäk. Ŋuandiɛn ɛ duŋ kä ɣöö nɛ Uganda ca kueŋ kä sanction kä pay bɛ lɛt bi kulɛ Uganda ca kueŋ kä sanction kä ba sanction anytime kɛ buɔ̱n ɛmɛ cɛ buɔ̱n a chemical ti ŋuan bikɛ jɔɔy. Bɔr in ŋuɔ̱n ti a lar ɛ Uganda kɛ ti kɔn in ca lar ɛ South Sudan ti a lar ɛ ja̱a̱ŋ bikɛ wä mä jɔc kɛ. Jɛ la jiön ɛ yɛ thilɛ mi ci jɔc rɛy tëkä. Ti a lar ɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal mɛnɛ ya ni nuɔrä kɛn kuɔr kɛ ti bikɛ jɔc kɛn diaal thilɛ mi ci bi jɔc. Cu wä tɛmɛ ci bi jɔc tɛ bi jɔc kɛn diaal ti a lar ɛ kɛn. So jɛn guanan di bɛ kɛn ni ti kɔn in biɛŋ raar. Garä kä Jubɛ gakɛ kɛ rɔɔdiɛn yan kɛ rɔɔdiɛn group ni kiɛn yan kɛ rɔɔdiɛn. The last one cɛ par wee mi bi bi liŋ bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl mɔyɛ kɛ tham bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl the last news cɛ par wee. Thol kɛ mäc kä Jubɛ. Na ruac nɛmɛ tekɛ kɛ ni̱n diɔ̱k ni̱n ŋuan thol kɛ mäc kä Jubɛ ɛn te ruac nɛmɛ. Kä mäc ti thol kɛ kɛ mäc nuɔrä. Jɔrɔl nuɔrä thol kɛ mäc kiɛn ruac nɛmɛ. Jɔrɔl nuɔrä thol kɛ mäc kiɛn. Mɛ cɛ lar yiɛŋ ɛn run kɛnɛ muɔl kamɛ kän ci wä ji̱ jɔrɔl bɛ cop kä ji̱. Jɔrɔl nuɔrä ca thol mäc nɛmɛ caŋ idan ca kɔny cäm idan ba mäc nyɔk kɛ thol kɛn ba lɛ nyɔk päl kɛn. Cɛ cop kä Jubɛ ni pany thol kɛ mäc jɔrɔl nuɔrä kä Jubɛ. Pan ni jɛ tekɛ jɔrɔl kɛl mɛ ci na wä ciendɛ kɛ ku pan, pan ni jɛ kɛ pan ci na wä ciendɛ. Ca mɛ wä nuɔrä ca wä thiec ji̱n ti kɛ mäc dan di. Cɛ na jɔ ta̱a̱ mäc dan bä kɛl. Ca jɔ lar ciöt kiɛn mäc dan bä kɛl. Ca jɔ lar ciöt kiɛn mäc dan bä kɛl. Cɛ na bi jɔ kä ŋuɔ̱t dee lan ciöt mäc nɛ mɔ. And then ca jiɛr mac, jɛn wur jäŋä. Cɛ mac jiɛr la bɔ derɛ jɔrɔl nuɔrä, derɛ bar. Ci jɔrɔl nuɔrä bä cɛ mac dee, cɛ nyɔk jiɛr. And then ci Urath kɛ ca mäc kiɛn jiɛr. Mi ca wee kɛn ja̱a̱ŋ ca mäc jiɛr mɛ Urath ni, cikɛ lo̱c jɔw, cikɛ jiɛn ca gat rɔ päl kɛn. But ŋot kɛ, dɔ̱ŋ dee bä bar any time jɔrɔl mɔ, kä cɛ bi la jɔrɔl kɛl. Yɛn jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tiakä Jubɛ, ŋa̱c jɛ wä thuɔl mɛ ni mɛmɛ, thuɔl kɛ kui̱dun. Mɔ bi ben kui̱dɛ mɔ, ŋa̱c jɛ bɛ bɛy kɛ cap. Ko kɛn la kɔaŋ go̱r ni naath kɛn bɛ ben kɛ cap. Finally, tɛkɛ wur mi ca yiɛn kä Maban, ran a iwuɔ kä Maban, ca yiɛn, ca yiɛn. Yɛ kuay la ŋa̱c, kuay yɛ ma ŋa̱c yɛn ji̱ a iwuɔ kɛ ca ŋa̱c ni go̱r a wä bia information ni kɛ bia go̱r. Randun ran in te kä Maban mi ku yɛ represent kä Maban ca käp ca yiɛn ɛ ji̱ kumɛ. Ɛn wä tekɛ kɛn wä ca ni ca luɔt dɛ ŋa̱c lakin ca ŋa̱c ni jɛ ram mɔ ca yiɛn. Ɛn wä ca ni kɛn wä ca naŋ räŋ kɛn wä ca nɔn Jubɛ mɛ ba bɛ yiɛn kä Blue House kuay yɛ luɔt dɛ ba news kɛ ba kulɛ ca jiäk, kɛn ni te kɔn ɛ kam kɛ ŋa̱c news pan. Ɛn ɣöö jɛn ca käp ca yiɛn bia ŋa̱c yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kä banɛ wuur thi̱n pan cä wuur cä go̱o̱r kɛ gaat Maban. Thil ram mi cä jek kä gaat Maban cä wuur pan kä gaat Maban la ŋa̱c cä. Ti tɛnɛ kɛɛl ɛ wänɛ kɛ statement community diɛn di̱i̱t te wänɛ cä kuäärɛ cɛ go̱o̱r bar kärɛ ŋänɛ cual jɔw di ɛ kulɛ thiec kɛ wä mɔ ci tuɔɔk kä Maban nɔ bia rial kä di yɛn gaat Maban kɛ guɛy jɛ di. So nɔnɔ ŋot ɛ bä thar a go̱r mi wayɛ wä jiɛ bɛ bɛ nyɔk kuën yɛ wun ɛ gat ɛn ca yiɛn kä Maban ci Maban ni ca lɛl kɛ nɛnɛ a lap, China ca raan yɛn ca yiɛn ram ti käp a i̱ ɣöö kä jɛn ɛ ŋuan mi tɔt kä ca go̱r ɛ ba ɣam ɛ kumɛ janä. So kɛ wän ram mi cuŋ kɛ ɣän nuɔrä go̱r kɛ jɛ wä diɛ ɣam. So jɛn diɛ lar yiɛn nɔnɔ, jɛn wä nɛnɛ, ko̱r can du thi̱n kä ko̱r tan thi̱n. So a raan ci la guiy nɔnɔ mi cɛ tuɔɔŋ walɛ mi dhɔr mɛni cɛ la thuɔɔk nuɔr nɔ kä nuɔr kä kɛ thuɔɔk kä cua la give up kä biaŋ ɛn ɣöö mä ka ben kä life a dɔŋ tɛk mɛ a tiam kɔn ka kɔn tiam ŋuɔn ko̱r ko̱r tɛn kɔn thi̱n. So finally ŋuɛn ti kɔn, bä wä finally ko finally cɛ la na kärɛw. Ŋuɛn ti kɔn ko̱k a naath kä kɛmni. Ŋuɛn ni nuɔrä ca jɛ kä kɛmni rol bunyni kä ca thaŋkiɛn jɛ kä Uganda ti ko̱k a naath. Kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ŋuɛn ti ko̱k a naath rol bunyni kɛ ŋuɛn ni nuɔrä ti ko̱k a naath rol bunyni. Jɛ kɛ yio̱w yɛn ni kɔn ti a kɛm rol bunyni la kap ni kɛ yio̱wkiɛn bia kɛ naŋ. That's it. Ya raan duee bɛ wä kɛ bia mi yɔr kɛl wi̱i̱dɛ bɛ wä bia yio̱w bia kɛ naŋ. Cua liɛp ni wä ba yɛ kɔk yio̱w ba yɛ kul naŋ ba yɛ wä na kɛ ba yɛ naŋ ja̱a̱ŋ bi wä tekɛ front line diɛn in ja̱a̱ŋ bi wä rɛ yiëë kɛ nuɔr ni wä cɛ gɔaa. Yɛn ŋuanä wa päth ni yɛ kä wä cia wa ya mi cia bi jɔny kɛ go̱r kɛ ni wä ni nɛ ba gua̱a̱ nani mi bum kɛ wa ya mi ba wa ya mi ba wi̱c kɛ kɛn. Jɛ ni go̱r kɛn ba wa ya mi ba wi̱c kɛ di. So ŋa̱c jɛ wä ni cikɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ wä ni ca gat ji̱ käny ca kɛ luäŋ kɛ ba kɛ wi̱c. Ca go̱r ba kɛ wä wi̱c kɛ wä ni nɛ mɔc kɛ thäm ca go̱r ba kɛ wä wi̱c. Nä kɛ kɛmnä ba na wä ko̱o̱k kɛ kɛmnä kä ba kɛ jakä ba kɛ turn against each other bikɛ nyieny kärɔ̱diɛn. Ba na mɛrɛ kɛ nɛ buay rɔl nyaŋ, ba na mɛrɛ kɛ nɛ garɛ wec duel, ba na mɛrɛ kɔn nɛ wur min cɔalɛ ŋa kɔn nɛ Dickson Galua. Gon ba inaŋ mɛ danä ɛ kac kɛɛliw. Ji̱n join ni White Army mi bikɛ lɛ wä ji̱ garɛ organization bikɛ lɛ wä ji̱ nhiam organization. Kɔn join ni White Army and then bi tha̱a̱ŋ ŋuan bikɛ wä ji̱ nhiam. Nɔn cɛ tuɔrɛ ji̱ kä identify kä kɛm ni kä Ethiopia. Kɔakɛ ŋuɛnɛ kä jäl kɛ yio̱w ji̱ Jubɛ kɛ ji̱ Jubɛ. Cikɛ ji̱ jalap kä ci ŋa̱nä kɛ ji̱ Jubɛ. Yes, ba wä kɛ ji̱ Dam Sɛriɛ ba wä kɛ ŋa̱nä. Kä derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So bia yio̱w bia kɛ naŋ kä jɛ, bia duäc bia jɛ wät, bia yio̱w kɛ naŋ jɛ thuɔ̱k. Ko mɛ bɛ kui̱ jalap cɛ go̱o̱r mɛ bɛ kui̱ jäŋ ɛ ja̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱r naŋ ni kɛ yio̱w kɛ nyinkun. Cuɛ dualɛ kɛ naŋ diɛn yio̱w mi a nuŋ yiëë raan ŋän ba kä Jubɛ kɛ ba bɛ go̱o̱r yɛ bä yɛ kɔn naŋ kɛ yio̱w bia duäc bɛ wä. So thilɛ mɛ thilɛ mɛ thi kɔn maar kɛ kɛ. Jɛn dee lar yɛn ɔ kä kɛm ni yɛn dhɔl bia rɔ tiet kä ɣöö ca luɔny yɛ ɛn ko̱o̱k kä kɛm ni. Ci rɛl da̱ŋ diɔ̱k ti a tɔp ni cikɛ jiɛn ci wä Kenya, rɛl da̱ŋ diɔ̱k ti a tɔp ni cikɛ wä Uganda, kɛn kɛ bä kɛl a tɔp ni cikɛ jiɛn cikɛ wä kä wä nɛnɛ ba nɛy ti kɔn ti ji̱ IO ti kɔn te kä Uganda ba kä wä kap. Kä ba nɛy ti kɔn te kä media ti kɔn tɔ activist ni kä media kä Uganda ba kap. Kä ba activist ti kɔn te kä Kenya ba kap. Cikɛ jiɛn rɛydiɛn ka nuɔrä ŋuanä ka nuɔrä rɛydiɛn. Kä ba na kulɔ nyuɔth kɛn kä ba na kap kɛn kä kɛm ni yɛn ji̱ kɛm ti kɔn in te kä te dho̱o̱r da̱r rɛw te kä Kenya kɛnɛ Uganda, especially in ji̱ dhɔaar cɔal Arua kɛ ji̱ Bialɛ. Tiɛɛr rɔɔdun kä wä nɛnɛ kɛm diaal ti a thin yɛn nɛy ti kɔn nuɔrä. Tiɛɛr rɔ kä wä bikɛ ben kä yek yio̱w bia dun kɔak kä rɔɔdun bia kula bä dee ŋa mɛr an IO ŋa mɛr kä ba yɛ wä kap kɛ rɛy Kampala. Ba na kapä kɛn kä ba ŋuɛnɛ ba wä yɛn kɛn ba mi ca ran nyuth ba Uganda kulɛ jiɔ wä yɛn ɛ ram mɔ buni te mi cɛ cäp ba wä kulɛ wä naŋ kɔn kä sijin kula gun ba ran yɛn ɛ kä country ji̱ ka buli country kä mi ba kulɛ naŋ kɛn kä sijin. Jɛ lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ kä ji̱ Uganda bɛ rɔ lɛt kä ji̱ Kenya bi wä kä kɛm. Kɛ wä kɛn ca kɛm ca ŋa̱c kɛn wä kɛm ni ti wä thin ni ti lo̱k kɛ kumɛ ni lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ kɛn. So ba go̱r wä ba yɛ wä dä nɛ rɛy kɛm ni. So tiɛɛr duŋ kä kɛm ni kun ti kɔn ya jɛ kä naatɔ. The same style ca jɛ na kä kɛm ni rol buny ni jɛ ni ca dee cäp kɛn. A ba na jɛ kä kɛm ni nyin Uganda kɛnɛ Kenya. Mi wiaa kä jiɛn ni yɛ tɔ yɛn ŋuɛn ni lar rɛydiɛn. Cɛ thim bä lar yɛ thin lar rɛydiɛn kɛ thok ni wä ni min di̱i̱t muɔ̱ɔ̱n ŋäkɛ thɔm. Lar rɛydiɛn mi wiaa kä wä ŋi̱c wiaa kä wä ŋa̱c. Wee ruac kɛ yɛ la bɔr thiec ji̱ ŋa̱k tëë wuni ŋa̱k cieŋ ni wiaa ni bia wä guic bia ŋa̱c. Bia wä gɔr ama bia go̱r gua̱a̱n tëë thin. Ma bia lat. Bia lat kɛ lɛn ma lat kɛ ram ma gua̱n tɛɛr wun wän. So cɛ go̱r wä bɛ jiö lɛl amɛ la ŋäc yɛn mi bia lat yɛn ŋuɛnɛ. So nɛy rɔ cikɛ ben kä yɛ wee ben kɛ yio̱o̱k kɛ bä bia yio̱o̱k kɛ jɔl a kap. Bia wä naŋ nɛnɛ thilɛ wä gar mal in thilɛ wä gar waydɛ thilɛ wä gual in thilɛ wä guar thilɛ wä dämaar. Nɛ yɛ ti bäkɛ ko ba bä nɛn ni yɛ ba bä naŋ ni yɛ kä ba bä kap ni yɛ. Cikɛ maar kɔn ram ya lät kɛ kumɛ jäŋä mi ŋut rɛy kɛ kumɛ jäŋä cɛ raandan. Ɛ ja̱ŋ. Biɛ tui̱t a ɛ ja̱ŋ ko tui̱t mɛn i̱ tui̱t ɛ ja̱ŋ biɛ tui̱t kɛ jɛ. Ram mi ŋut rɛy mɛ te kɛɛl kɛ kumɛ jäŋä, whether gulen, whether gar gulen, whether gar waydu, whether gar näru, whether däm wuɔn di̱i̱t a rɔ kɛ däm wuɔn tɔt. Ŋut ɛ ran kumɛ tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ cuɛ tui̱t ciɛ nuɔr. Ɛ nyaadu tɛ kɛɛl kɛ kumɛ kiɛ tui̱t ɛ lät kɛ kumɛ kiɛ kɛɛl tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ. Ɛ nyɛ däm wuɔ tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ. Ɛ ciek wumɛ yɛ rɔw cɛ kac kui̱ jäŋä tui̱t ɛ yɛ ja̱ŋ cuɛ tui̱t ciɛ nuɔr. So jɛn dee kuën yɛ nɔnɔ wunɛ nɛ ɛn ram mi te kui̱ mi kualɛ tui̱t lap ja̱ŋ cuɔ̱n yɛ tui̱t lap nuɔr. Cuɔ̱n jɛ guic lap nuɔr wen ni jɛ lap ja̱ŋ. Jɛn dee bi lar yɛn nɔ ram ni ti kui̱ mi kɛɛliw guic yɛ lap ja̱ŋ cuɛ guic la nuɔr. Kä mi guic la nuɔr you risk näk ni rɔɔdu ji̱n kä rɔɔdu. Mi guic ram mɔ dämaar ɛ gar waydä ɛ gar närä ɛ gar malen ɛ yɛ dhol ciënda ɛ yɛ kɔn ciëny ɛŋu ɛ yɛ kɔn mi wi̱i̱ naŋ nɔ näk ni rɔɔdu kä rɔɔdu. You killing yourself. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ni puɔ̱nydu pany go̱o̱r ni bɛ inä. Cɛ bä kɛ ɣöö nɛ tɛk a di kɛ ɣöö cam ni riɛmdu kɛ ɣöö mi kärɛ ji̱nä bɛ thi yio̱w ti bɛ jɛ. Mi ka nuɔ̱ɔ̱r nä kɛn ca bɛ muɔ̱c mi ba cam ja̱ŋ. Ja̱ŋ cɛ muɔ̱c mi cam kɛn muɔ̱c kɛ mi cam kɛn kɛ ɣöö nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba kulɛ jiök go̱r kɛ ɣöö ŋu bi ŋu nä ba muɔ̱c mi cam mi jɛ lɛl kɛ kɛn nɔ ji̱ Jubɛ. Yakɛ ji̱n wä go̱r dɛn tɔ̱a̱ŋ mi dɛn tɔ̱a̱ŋ mi yɛn nä ba mi cam mi ci mi cɛn ci nyan nath cɛ jiɛn cɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ kueth kä social media dɛn tɔ̱a̱ŋ dɛn tɔ̱a̱ŋ nyan nath pa̱nyɛ wä dhir. Dɛn tɔ̱a̱ŋ dɛn tɔ̱a̱ŋ a wur mi jiɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ca mi nɛn rim na dɛn tɔ̱a̱ŋ lɛl limɛn nɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ca wä cɔl a wazir kɛ wä cɛ rɔ jiɛ wä kueth dɛn tɔ̱a̱ŋ. Ca wä nɔ gat nyi maar walai dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ walai ka ŋa dhop cɛ yok a jiɛ cɛ wä Europe cɛ kɔt cɛ wä Europe ɛn tɛdi. So ɛn wä nɛnɛ ba kueth raan kɛnɛ wä nɛnɛ bi raan wä go̱r ram mi te raar bi go̱r wä nɛnɛ ram mi luk kɛ ja̱a̱ŋ bi käp kɛ bi ruac kɛ kui̱dɛ mɔ ji̱ kɛ yok ja̱a̱ŋ. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ wä nɛnɛ yɛn tiɛɛr rɔ ni ram mi ci ben kui̱ mi cɛ raandan. Ram mi ci yay ben kui̱ mi bɛɛkɛ mentality ja̱a̱ŋ cɛ ran lakin tɛ ram mi cieŋ kä Jubɛ. Tɛ ram mi cieŋ kä Jubɛ puɔ̱nydɛ. Cieŋ kɛ dhuruf Ci ni kɔn ca luɛŋ kɛ pipeline pi̱i̱n kä UNMISS. Nɛ ru cakɛ la kuɛn yɛn ka yɛ kuɛn rɛy ruac. Liɛŋ jɛ kɔc ni kɔn tiak kä Jubɛ ti nyuur raan kɛ riɛkdɛ kɛ go̱r raan i̱ lac kɛ bä raan kɛ duel wal kɛ bä raan kɛ ci dhɔ dak. Kä thilɛ gua̱a̱ wɛ thi̱n thi yio̱w luäŋ ni wä bɛ wä Kinyɛ. Thi yio̱w luäŋ kɛ wä bɛ wä Uganda. Thi yio̱w luäŋ kɛ bɛ wä rol bunyna. Cɛ ŋa̱a̱ŋ guäth mɔ cɛ dee bɛl. Yɛn gat wä cä yɛ bɛl, yɛn ɛ cä yɛ bɛl, kuɛ ŋa̱c yɛ tiath thi̱n, but cä yɛ bɛl. Ni di bɛl ni lät kä kumɛ. Ma liɛŋ jiök kɛ ja̱ŋ ma ja̱ŋ nan in cim te kä Jubɛ, mi yɛ jakä ja̱ŋ kä Jubɛ ni kɔ lät kä kumɛ. Ti lät kä kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Kɛnɛ di kɔn nɛ kä ti kualɛ cɔl i̱ ja̱ŋ. Cɛ yɛn ni di kɔn tiak kɛl, cäŋ kɛl kɛn ja̱ŋ kä thil ji̱n gua̱a̱ wi̱thi̱n, cɛ yɛ di cɔl i̱ ja̱ŋ ko thil gua̱a̱ wi̱thi̱n bä. Ŋot ɛ bä bi mi gɔaa bi lar cäŋ kɛl bi lar bi nɛ bi lar cian ni kɛ tëë ci nɛn. Ŋot ɛ gɔaa. Ko cieŋ i̱ wä ni mi ko cɛ i̱ miɛr ɛn thɔŋɔ. Cɛ i̱ ŋa̱a̱n thɔŋɔ. Cakɔ ji̱ dee jiök ji̱n ŋuc i̱ ŋa̱a̱ Jubɛ mɔ. Ko dɔ̱ŋ thil ji̱ ram mi te raar. Dɔ̱ŋ thil ram dee i̱ muc kɛ dial. Dɔ̱ŋ thil gat guul len mi te kɛ ropɛ. Dɔ̱ŋ thil ji̱ muɔɔr mi dee i̱ muc. Dɔ̱ŋ thil ji̱ muɔɔr mi dee i̱ muc. Dɔ̱ŋ a ji̱ rɛɛt mi ca guun nä kɛn muɔɔr. Lätdi kɛ mɔ yio̱m minä. Wi̱i̱ kap nä tuɔɔp nä rɛy Jubɛ. Lätdi kɛ di rɔ jiɛk ko̱dɛ kul wi̱i̱ Uganda. Cikɛ jiɛk. Nɛni ca mi kɛ cäŋ kɛl ciɛ jiɛk. Cɛ dee bɛl. Ji̱n ɛŋu ti Jubɛ mɔ. Kɔn Jubɛ capital. So cɛ dee bɛl, lakin kualɛ jiɔ ram nan ti, ram nan lät kɛɛl, ram lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ram lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Mi cam riɛm nuɔ̱ɔ̱rä, mi la ga nuɔ̱ɔ̱rä gɔny ram mɔ ran a iwo, ram mɔ ran nuɔ̱ɔ̱rä, ram mɔ ran White Army, ram mɔ la jɛ ruacɛ kɛ ji̱ White Army, ram mɔ ruacɛ kɛ na den tɔŋ, ram mɔ ruacɛ kɛ luk, ram mɔ ruacɛ kɛ nyandɔ, a jɛn guan tɛɛr anɔ. Ram mi gɔny nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi ruac cɛ ruac kɛ thɔr gaŋ. Ram mi cɛ ruac kɛ jɛ rɔl ŋu. Ram mi cɛ ruac kɛ ji̱. A jɛ ran jɛn, a jɛ ram ji̱ ram mi la tɛ dhɔr wur mi ca duɔp lam. Ram mi la tɛ dhɔr ma car. Gɔny yin a ji̱ ram mi lo̱k nɛ ji̱. A ji̱ ram mi guan tɛɛr bi cɔal kɔ ma ja̱ŋ. Ɛn ji̱ ram mi cɔl nɛ ji̱ ma ja̱ŋ. Lɛ di kiɛl kɛ ja̱ŋ a fiɛl ɛ wä yiey ji̱ ram mi cɔal kɛ ma ja̱ŋ. Ja̱ŋ wä yiey ji̱ ram mi cɔal kɛ ma ja̱ŋ. Lakin mi ti nyuurä ɛn ɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱ wi̱thi̱n kä mi̱th in ɛ gaatku go̱o̱r nä mi bi cam cakɔ ji̱ dee cɔl i̱ ja̱ŋ. Ko ŋäcnɛ yɛn dhurup ko cɛ ŋa wun tɛn wan yɛ ŋa kä cumal mi da̱k cikɛ cumal nä cɛ ŋa kä cumal kä ti SPLA ko̱r kua SPLA kua support kɛn. Tɛn i̱ tini kɛ jut a mɔcnɛ support kɛn. Tɛn i̱ tini kɛ Jubɛ mɔcnɛ support kɛ information kä tekɛ nɛr ɛ Jubɛ. Nɛ rɔ dee nɛ kɛ lɛ luth kɛ wä nɛ kɛ nɛ kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ja̱a̱ŋ. Mɔc kɛ nɛ kɛ information mɔŋ nɛ kɛ lar kɛ jiɔ wum lɛ rɔɔdɛ. It's good for us. Nɛn ta̱t yɛn wuni bɛ gɔaa kɛ kɔn. Yɛn ni kɔn la̱t dɛ kui̱ dee nuɔ̱ɔ̱r dee la raan nhɔk ni yɛ. Cäŋ ti̱i̱rɛ ja̱a̱n ŋäc ni lät di kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee gɔw di. Cäŋ kɛl bi dhɔr bɛ gɔaa bian ni tɛn ni bay bä la̱t nyin ja̱a̱n ni raan bɛ wiee kä yɛ. Kä cɛ te rɛy di ram mɔ jɛ kɛ rut. Kä rut kɛ kui̱ thil gua̱a̱ wee thi̱n. Mi ciɛ bɛ thiec kä ŋun ɛ kul ten dee ji̱ wurɛ ŋän cɛ thil ko̱o̱t kä thil gua̱a̱ wee kä thil gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n kä thil mi lua̱a̱ŋ kɛ län ni dhaatu. Lakin cɛ yɛ kuoth ɛ wä kut kuny wurɛ ŋän ɛ wunä. Ko̱o̱t thil gua̱a̱ wee thi̱n. Thil ram mi luɔ̱, thil raan ɛmɛ te raar, mɛ dee luɔ̱ŋ kɛ jiö muɔcä kɛ rial. Thil ram mi dee luɔ̱ŋ kɛ jiö nɛnɛ muɔcä kɛ yio̱w dan dhiec. Thil ram mi dee luɔ̱ŋ. Ben dan kɛ last 2 years ago. Nyɛrɛ Yuta, thank you so much. Kɛ last 2 years ago, kɛ 3 years ago, mi dan tuɔɔk wun nɛ, te ni di go̱r kɛ jiɛn kä kɛm ni, kä kɛm nan te kal kä Jubɛ ti go̱r kɛ dee wä kɛm ni. Cu nyɛrɛ Yuta cuɔ yio̱w ti kɔk dul kɛn. Cuɔ yio̱w ti ku da̱ŋ diɔ̱k, yio̱w ti ku da̱ŋ ŋuan, cuɔ kam ŋäk kɛn. Cuɔ cieŋ, cuɔ män kɛnɛ gaat ti thi̱n, cuɔ kɔt te pa̱ny kɛnɛ kä kɛm ni. Cɛ bi ran kɛm tekɛ thi̱n. Ciemɔ yɛ ciemɔ, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Bentiu, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Pangak, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Nasir, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ Kobɛ. Ram mi cɛ yɔr kɛ bɛ ŋäc jiɔ dɛŋ, te pa̱ny la yɔr kɛn a bä ran jiɔ thil lɔk ŋän duɔ̱ɔ̱r. Ko duundä cɛ organization. La jiɔ ran duundä, la rɛ jɛ luaŋ ni nuɔrä, cɛ organization. Ma bä na, ma bä luɔ, mi cɛ jiɛrɛ ciɛ ŋa tëë dee bi moc. Lakin thiee duɔr, mi ciɛ ŋa tëë dee bi moc. Cɛ jɛn. Lakin mi cɛ te tëë dee, bi jiɔ thiɛl kä jɛ. Ko ŋä ram kɛl. Ɛ jɛ la ni yɛt waat ma bi sɔfi, tëë kɛl cɛ rɔ pat. So lakin mi ciɛ ŋa tëë dee bi moc. Mi kiri ŋa tëë dee bi jiɔ thiɛl kä jɛ, ko thiɛl kä jɛ ŋä. Lakin tëë ni kɔn ti ŋuan ti go̱r kɛ jiɛn puc kä kɛm ni, mäni ŋuan, kɛnɛ gaat ti ŋuan ti tɔret, ti tɔŋ ciek cɛ rɛn ŋa tëë dee a ca guɔ ca cɔw dee nä, go̱r wä kɛm kä thil yio̱w ti wee jɛ. Cɛ lun ni ɣöö ram mɔ tëë ŋun mɔ nhɔk ni jɛ do̱k. Tëë ram tëë ŋa kä thil raar raar. Thil ram mi ŋäc raar kä America bɛ, thil ram mi ŋäc raar kä Australia, thil ram mi ŋäc raar kä Europe, thilɛ gatdɛ mi ci wä raar, dɔ̱ŋ kuɛ gaat kɛ bä a cɔwdɛ kunä, jɛ ram mi rɔm kɛ rɔm ni gaat jɛn, la wɛ kɛ bɛ pi̱w wä deth, kɛ la wɛ bɛ biɛn wä la rɛ Jubɛ, bɛ kul mi̱th ni gaat yɔk kɛ thiaŋ. Ram mi ŋäc ni koth thil kɛ jɛ. Kɛ ram mi jiök kɛ koni wërɛ, lo̱w wä. Ba jiɔ nyiman kɛ ba jiɔ däman koni yio̱w ti koni bɛ wä mi wa yio̱w ji̱. Ca yio̱w ji̱ bɛ rɔ nyɔm mun piny bɛ kɔn tal punä, bɛ wä go̱r nyier, bɛ wä lɛ luŋu. Kui̱ jɛ na luaŋ kä Jubɛ, bɛ wä nyuur Jubɛ lɔr. Bi yio̱w thuɔ, kä cɛ na mɛr bɛ wä. Nɛ tɔkɛ thi̱n ba. So lakin tɛn i̱ go̱r kɛ wä, ca luɔ̱ŋ na wä kɛn. Ŋa̱c yɛn i̱ ti kɔn lo̱k ti go̱rɛ wä. Kä cia jiɛn dhal kɛ ni yɛ jiɛn kɛ ti raan duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c yɛ. Raan go̱rɛ jiɛn a puc ba thil raan duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c yɛ. Kuayɛ kueŋ consideration pal lɛ kui̱dun. Ŋän thiɛ luaŋ. Nyɛrɛ yuta bä kɛ ko̱r mi ci tuɔɔ. Cɛ kɛ cuir ɛlɔ̱ŋ mi dan kɛn ila riɛŋ kä kɛ nyɛrɛ kɛ yuta bä kɛ jiɔ nyɛrɛ muɔc ŋä kɛ luaŋ ŋä tɛmɛ lɛt la luaŋ ŋä kɛn nyɛrɛ yuta. Mary kɛ Nyagɔa kɛ Mandɔŋ in di̱i̱t kɛ yuta nyɛ la luaŋ ŋä kɛn lɔŋ. Cɛ bi mɛr la luaŋ mi cɛ kɛ jiɔ tɛ ram luaŋ cäŋ jiɔ tɛ ram luaŋ ni la luaŋ ŋä kɛn. Luak ŋä kä bɛ lua̱r ran. Mɛ cɛ kɛ juɔ nyɛrɛ juɔ mɛ ŋän tɛ ram ci ŋä thiec kä ŋän tɛ dädä kɛ jɛ. Nyɛrɛ nyɛ ma luɔr ŋä la luɔr ŋä kɛn. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Nɛy ti ŋuan la lur kɛ. Lakin ŋän ca dee jɛ ruac ni ciaŋ mi la jiɔ ni ciaŋ gar mɔc ŋa tɛ ram lua̱r ni ciaŋ ni ciaŋ cɛ dee ben. Ko na dee bi tekɛ kɛ ti cuɛr kɛ kɛ. Lakin ji̱n mi guiy jɛ cie wä go̱r bi na luä. Kɛ kamdan kɔn ji̱ biɛ yɔr kɛ biŋ jiɔ dɛŋ mi tɛkɛ jiɛn dhiɛ tiɛ jiɛ tɛkɛ ram mi dee kɔt bi jiɔ na ka thin. Na ka thin kä li̱th ŋuan kɛ takɛ li̱th mi kar nɛn. Mɛ bur kui̱n rɛy dee wi̱c jun woc dee lɔ jun woc. Jiɛn dee lar yɛn nɔ na ka thin ti go̱r kɛ jiɛn ba thilɛ wɔ mi jiɛc kɛ na. Cuɔ nɛ kɔn la bɛl ni lɔr ma tɛkɛ jup mi nhɔk ɛn ta̱a̱ tha̱a̱ŋ na däk ni kɛ thil nyuur kɛ lɔr tɛ män la ni män. Kɛnɛ gaat bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl. Kä bia but kɛ mal Kuɔth rikun diaal tiathin news kɔn. Wunɛ nɛ bäkɛ nyɔk kɛ repeat kɛ la kɔn mi bɛ lɛt bi news bikɛ bɛ jɛ. Bäkɛ nyɔk repeat kɛ wunɛ nɛ Jubɛ ca na luɛŋ thin ca pipeline ca luɛŋ Uganda. Ba sanction ɛ UN kɛ bam ban ti lɛl ŋäc ni wun dan bon an dan dɔŋ ca kɛ nen. Jɛn wun ŋän South Sudan kɛ wa nana wa ya mi cɛ kular bɛ cɛ gɔr kɛ warga, that's a good thing. Kɛ wa ya mi cɛŋ kɛl mi wa wä thi kɛ wa ya mi kɛ ŋanä. Bɛ wa ya mi ɛ kɛ dee ŋa. Cɛŋ kɛl bɛ luk mi jiɛ bɛ wä jiɛ cɛŋ kɛl Uganda kɛ wa ya mi kɛ cap nuɔrä kɛ cap ni kɛn gaŋ kɛ ni dhɔr yɛn. Kɛ wä bi bakɛ ji̱ na ja̱a̱ŋ. Thik ba wa luk cɛŋ kɛl bɛ tekɛ duer. Ɛn Uganda kɛ cɛ ku gɔr ni gɔaa bä ŋä naŋ ni wa ya mi. Cɛ gɔr wargaadɛ. And then diɔk yɛn dɛ diɛn kui̱ kɛ wä yiee dak ca duunɛ ca käp. Kɛ ti kɔn in cɛ kuɛn dɔm bi lɔ muc ni walɛ kɛ the last video. Bi mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl, bi kuɔran bɛ yɛ gaŋ wäth in diaal tiathin kä bɛ yɛ puɔth wäth in diaal tiathin. Tanɛ kɛ panan mi te juey rɛy kal kä Jubɛ kä ca wä kä ni kɔn ca luɛŋ ti kɔn dɔŋ ca luɛŋ kɛ kɛn piu ti kɔn. Panan mɔ la wiak a dhol Pangak but go̱r a luɔk. Kä ca wä ca jɛ TV, but I believe cɛ TV dɔŋ a kɛn kuan Jubɛ kɛ kɛn wal nan ca luɛŋ ni jɛ. So mi cɛ rɔ luäŋ kan mɛ a naŋ kɛm kɛn naath ca naŋ kɛm cɛ lɛ wä Uganda cɛ lɛ wä nyuuthin kä tɔt kɛ dɔŋ dɛ chemical dɛ kɛ lɛ jiɛn puɔ̱nydɛ, but I don't know. Ŋän thiee luäŋ mɛ bä luäŋ ni jɛ kɛ cɛ bi jiɔn bä parades ŋä bɛ liɛl kui̱ ɣöö titi kɛ ti go̱r kɛ ni community. Mɛ ba lar a kuäär community kä America mɛ cɛ nɛnɔ. Gat ti kɔn kɛn a kuar community ni kɔn lɛ community kä Pangak mi wa liŋ a kɛn kɛ dɔŋ ba wur mɔ. Ba duɔl ba min cɔal emergency duɔl dɔŋ ba cɔl a kɛn kä wur mɔ dee luä dee go duɔmɛ dee naŋ jɛ duel wal. So mi wa luɔŋ kɛn community Pangak kä America mɛ kɛn Australia kä Canada kä dara gɔa. Kä mi wɛ ku nyan bikɛ ku ciör ji̱ Pangak kä wunɛ ni tɛk ram mi go̱o̱r luä mɛ randa mi go̱o̱r ko dee luä. Nyier ti kɔn la luäk ni ciaŋ. Message mɛ cɛ kam yɛ ɛn wä cɛ nɛn bä kä social media kɛ dɔŋ ci thaŋkun jɛ kɛ yobä kɛ dɔŋ ci thaŋkun luäk bä. Kuayɛ lɛ kui̱c kɛ ɣöö ŋän thil mi ben kä ŋä kä my attention kä wä tɛkɛ mi cia thok yɛn ji̱ raar. Mɛ tɛ mi bialɛ jiɛ bi Kuoth bɛ yɛ luä bɛ tɛr kun luä. Ŋän personal ka this time cɛ ŋä miɛr lɔŋ thim bä luäk ni ɛ mi tɛ bä luäk ni jɛ cɛ ŋä miɛr at this time. I'm in different direction te ti ŋuan ti ci nuan kä ŋä. So ca ibi mɛt mɛt ŋä ni bɛ luä kä bɛ jɛ kä duɔ nɔw. Bɛ jiɔ ni jɛ ci riɛt wiɛ cop. Bi pal ŋä ni kui̱ di bi Kuoth nuɔrä bɛ iluä. Kuoth muɔn Pangak gɛ dap ji̱ thin bɛ iluä. Jiɛ an dee lar ji̱ nɔ gar maar ŋän thil bä luä ni ji̱ ca ibi mɛt. Kä cɛ bi jiö tɛn i̱ di bä cɔl ba i̱ luäk kɛn. Ni ti kɔl a luäk na kɛn ko̱r mɛ ci tuɔɔrɛ i̱ nuɔrɛ mɛ ni dial tɛr kiɛn ci kɛ puɔth. Thil ram mɛ mɛ lat ram mɛ nɛ ŋän nɛ mɛ ca dee luäk na ŋu bi ram mɛ luäk bɛ luäk lap jɛn. Mɛ ti kɛ luäk lap ji̱n ti kɛ Europe ti kɛn ti kɛ Australia bi luäk lap ji̱n. Thil ram mɛ ba kuɔnɛ ba fundraising ba lɛ kɛ ba na ba kɛ cɔl nɔ kɛ wunɛ nɛ fundraising ci ŋuan kɛ kɔn. Ɛn ɣöö luakä na, luakä na, luakä na ci ŋuan kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nyɛ ma diaal kä Europe kä Australia, bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl, bia niɛn a mal, Kä bia but kɛ mal kuɛn tiathin. Mɛ wi̱i̱ la ram mɛ ji̱n te dutɛ kɛ duɔɔr ciɛ go̱r bia luaar ram mɔ. Okay. And then bia lar ŋä and then bä ram inan in dee jɛ kɛ gua̱a̱ nan te thin kɛ Jubɛ bɛ go̱r. And then bia bɛ connect ciɛ cieŋ dan in ŋuan te kɔn ci jɛ kɛ wi̱i̱ ala ruɔt. Mɛ ca yɔr kɛ ran ŋän go̱r wä bä ruɔt bɛ contact la kam ji̱ a kan nan wek kɛ yow kä la kam ji̱ telephone ɛ ruɔt. Min te kä Kobe la kam ji̱ telephone dɛ, la kam ji̱ mɛn a kan dɛ la kam ji̱ ji̱. Bi jɔ bia kä jak a kan mɛ jɛ kam ŋa. Luakä na thin nɔnɔ kɛ wä mi cieŋ jiɔ ŋän go̱o̱r bä jak bi la duɔp inan in dee luäk kɛ ji̱. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl banɛ but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal kä bia thiaŋ kɛ mal Kuɔth in tiath thin nɔ.